Tangkas i na Purba, tumangkas ma hita. Tangkas ma hita Pangulu. Tumangkas ma hita Pangulu. Sitangkas di panggabean. Tumangkas ma hamu marboa-boa. Mauliate ma angka raja nami, andorang so hualusi hami pandohan ni raja i. Didok tangkas dipasahat hamu songon lompan ma tu hami nangkin dengke sitio-tio, dengke sinur, dengke sahat. Sahat ma antong di hami angka parngeleanmu sahat na uli na denggan, dipasu-pasu Debata ma partondongonta, partemuanta di apala di bagasan sadari on. Horas ma angka raja nami, molo tung songon i pe na boi huhalashon hami. Didok na tua-tua, sambako na marhalto di agatan di robean. Horas ma antong. Manjalo dengke naung pinasahat ni raja i, sai tu godangna ma di hamu na mangalean. Angka raja nami, di na marpanangkasi hamu. Tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas hita maduma, tangkasan ma na mamora. Ro do alu-alu ni anak nami. Didok tu hami na tua-tuana. Bapa, borhat ma jo hamu, songon na padapothon hula-hula i tu huta ni raja i. Ndang ala ni sibahenon nami angka raja nami, ala ni adong ni sinamot hutiup hami. Alai tung basa ni Debata do. Raja nami, di bagasan sadari on ma ro hami songon na marhata sinamot. Marpulung saut, anggiat saut sangkap ni anakhonta i, rongkap na gabe tu joloan, rongkap na sahat tu na saur matua. Anggiat sisada tangiang hita mamasu-masu amanta raja inanta soripada, lumobi di hamu hula-hula nami saluhutna, saut di angka sangkap ni anakhonta i, di na marpulung saut ma hita di bagasan sadari on marhata sinamot. I ma hatana raja nami, sitangkasna, sidok boti ma hami mardongan mauliate. Horas ma jala gabe. Mauliate ma tutu, i ma di haroron nami. Jadi, tu hamu huriton nami marhata beda. Ia di haroro i, i ma pamoruonta, i ma marhata sinamot, dohot marpulung saut. Jadi, panggabean i, pinasahat tu hamu, hamu ma mangalusi raja nami. Sidok boti ma sian. Mauliate ma di hamuda raja dongan sahuta nami ate. Tarsongon on amangboru Tarigan, asa bintor sabu. Pasahat hamu ma tu huta raja dongan sahuta i. Suka harbangan i, asa bintor sabu di mangkanayo. Mauliate ma di hamu suhut nami. Molo pangidoan dongan sahuta nangkin ndang na bolon dijambar hami. I do salabana marpulung saut, marhata sinamot hita di bagasan sadari on. Asa tangkok na uli, tangkok na denggan, di las ni roha na sitapotta sian Amanta Debata di angka pasu-pasu i. Ba raja nami, ingkon padalanon nami do i, rade do hami. Boha di hamu raja dongan sahuta nami? Unang gabe ula-ula. Ai do kau, sina balona. Gabe raja na horas. Jadi, hosi do di hamu raja dongan sahuta nami, beda do kurang ada dua-dua di sita do di jadi di sita lagi. Sai marpanungkun di dua-dua di huta. Ala didok hamu raja dongan sahuta nami. Suatu kebiasaan anak kita urusan. Alai ndang pola, ndang pola, ndang pola, ndang pola, roha ma sian huta nami. Mauliate ma di hamu raja dongan sahuta nami. Ibadah di dua-dua. Sisada dulu dua kita. Itu langsung ke rumah si takut kita deh. Iya. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Tarigan. Nangkin ma manisir raja dongan sahuta nami. Asa hupasikop hami ate amangboru nami ate. Tangkas hita na marpungu dongan dia nami na marapal na marjual na marsangap on. Asa sangap raja na marjual na marjual si pungu na sabang sina. Tarlumobi tu bagas parsaksian di badan dohot. Tangkas hita amangboru na marjual hutu na markiara sakiara tong hama gabian tari marang parhorasan. Pasu-pasu ni Amanta Debata na tu kanan ro. Busuk na bagas sada na malupa. Asa pamunas ma itu lagi saudara ma itu busi gaya kodu di betul di manida ma tu gaya itu. Di hamu na amangboru nami. Sai tu gabe na betul dari dua bulan sadu kamu turun nota. Sidu di pinamu na adong na sada tokota. Asa jumpa songon hata ni dua na mandok. Bago na marhatu mena ni agata di durian. Macam udah dengar nang ni aku tekan nang marhatu. Horas tu ada malu. Mangantusi panganon na pinatupa muna i. Hita be Tuhanta betul sikat di amangboru na burju. Nga didok do raja dongan sahuta nami nangkiningan. Bada ujar rumah pokok dari jabatan. Tabuat kesimpulan na beda. Di beda di bola tanah dua. Sidua di na bulu si beda. Dibuka anak ko perjukuan. Tamiak ta tu Amanta Debata sai horas-horas. Antong amang. Amangboru na burju, di bagasan sadia ro ma hamu ro nangkiningan didok hamu marhata sinamot dohot martudu saut, amangboru. Anggo hamu angka tarigan on, parbahul na bulu tu paraman suri gabe on ate. Di juru sian on, di juru sian on, di tonga-tonga sian on. Ndang guru di sinamot tu hulahulana. Pasupasu sian hulahula i do. Antong pos rohanami amangboru Tarigan. Asa ojati hamu ma angka sintulang dohot. Dohot hamu angka sintulang dohot na Panjaitan. Tor hatahon amangboru, sinamot songon dia ma sipata tong buruan. Mauliate ma rajanami di pardongan ni raja i. Dangka ni bulung bira. Masijotjotan. Diangkup ni hata na uli na denggan. Denggan ma tong di angka sitaringotan. Angka rajanami, molo tung songon dia pe na boi husombahon hami. Parsinamot hundul ma raja i, rambu pinungu ma na boi hupasahat hami, i ma tu elek-elek nami, hata nami angka rajanami, halashon raja i ma, i ma dokna, las i ma hatana, parsinamot hundul ma hamu, hita naeng parumaen nami, boru ni raja i, boru Panjaitan. Rambu pinungu ma sombahonon nami rajanami. Tung sada ma hamu, tu saluhutna. Horong i siombang na opat, sahat tu hulahula nami saluhutna, nang di dongan sahuta nami. I ma pangidoan nami, elek-elek nami na parjolo pasahat hami, mardongan mauliate. Horas ma jolo. Alai nang pe songon i, songon on do amangboru ate, songon hami Panjaitan parhulahula. Unang tabaen songon na marjungga i, tingki na diorat di lagu bodi, di huta nami do da, nang pe so sibarani dibege sibaen. Ndang sibaen on songon i ate. I do na hudok tu nangkiningan, sidua bulu sibaen ate, kosenda. Molo hata bohi sian pertama na hita mangkatai, tu ujung ma pe gabe tingki ate. I do na hudok. Amangboru na burju, alai na burju so goraon nami ate. Tontu dohonon nami do. Jadi, na tolu ma pasahat hamu tu hami hulahula Panjaitan. Mauliate ma di pandohan ni hamu rajanami. Molo di balik raja i 30 juta, ndang na godang di masa sonari. Apalagi masa ekonomi sonari. Alai tong do nongkos i, alai molo tung dia pe na boi husombahon hami. Tung mangalap raja i ma, 8 juta ma na boi husombahon hami. Sinamot hundul, rambu pinungu, horas ma jala gabe. Songon i ma nang di hamu na hulahula nami Raja Gultom. Adi bege hamu raja nami pangkataion nami tu amangboru nami marga Tarigan. Asa tutu di hamu ma, asa dibege hamu songon dia pe taringot sinamot sijalo nami sinamot di bere. Antong marsuara ma jo hamu raja bolon, pasahat hamu jo sipagogo suara tu hulahula i. Betul. Ndang hamu inang pasahat hamu. Gabe ma jala horas di hamu amangboru nami, amangboru nami. Na patamahon tu hami sipagogo suara. Alai ndang na gabe gogo suara nami amangboru Santaria. Boha ma sijalo paturang on, betul. Alai nga ingkon didokkon na naeng pamuruanmuna rambu pinungu. Gabe songon na sada ma rohangku mangido hami, boha do na. Alai harus songon i amangboru. Nangkon siputi dua sidia. Dia na umuri i ma taparea. I ma sian hami hulahulamuna marga Gultom, songon boti ma hami. Pasahat hamu ma jo tu tulang raja i. Mauliate ma tu Tuhanta na Tuhanta. Nangkining dipangido hamu rambu pinungu. Jadi molo sian hami tulangmuna Sitompul, sarupa do dohot hulahulamuna Gultom. Nah, dung uli rohamuna, las pe rohanami, boti ma. Bona tulang Sitompul, tong ma tu hamu raja bolon, sada hata ma hamu. Hulahula naposo pe tong ma hamu raja. Pasahat ma jo tu sibarani tulang, parlagu tiga. Mauliate ma di amangboru nami Panjaitan. Dia angka tangiang naung dihatahonmuna amangboru, ba naung sisada tangiang ma hita. Songon i ma sian hami sibarani tulangmuna. Tanda do angka na burju hulahula, tumpak marga, tumpak marga. Raja bulu, di jolo hamu sian dua di pudi hamu simepat di tongatonga siaruga. Di hata ni do hamu holong na i tu hami angka boruboru na. Tor ditolopi hamu do sungkunsungkun nami raja bulu. Ala tor di Tariga do nangkin masihol songon i hamu raja nami. Tadi sungkunsungkun nami. Songon i ma nang di hamuna raja dongan sahuta nami. Raja dongan sahuta do, parguru do, lalu parguru raja bulu hita. Jadi bege hamu hata ni amang raja Tariga. Marsuara jo hamu raja dongan sahuta nami. Jadi molo sian hami do sahuta, Jadi songon i ma pang di hita na mardongan tubu ate. Tangkas tabege, baca ma jo pang suara. Jadi mauliate ma di hamu amang boru nami, marga Tarigan. Nangkaningan nunga dipangido hami hulahula muna, godangna tu hulu. Alai didok hamu nangkaning 8 juta i do tahe. Jadi songon on amang boru. Tuhan datu, harhara siborat. Tujuan datu ajaran na marroha. Barita ni lambean tu marga Gumbira. Barita ni hamoraonmuna amang boru nami Tarigan. Ba sahat do di dia. Molo nunga di, molo tung boi nian tung gabe hok hamu ma pinangido nami, boti ma. Pasahat jo ma tu kajuai. Songon i ma nang angka pinangido nami, koper buta tu di bangara, di tonga jadi ba. Nga gabe jala horas berarti. Didok na tutu, tugu urat di bulu, tugu urat di badan. Tugu na marroha, tugu urat di badan. Anggi doli si Oya. Sinambela. Do Simanullang, sada hata ma i. Songon i ma nang di hamuna boru nami, angka boru nami. Boha angka dibege hamu sinamot ni ambimuna i. Marsuara jo angka boru nami. Ala unang hona boruna digora helana pe na amang boru nami angka na burju. Boru, jalo hamu sinamot na. Sinamot ni. Jalo, jalo, jalo. Godang jalo. Godang jalo. Jadi ma da, angka pariban tong boru Tobi. Asa tu ma da pariban tong pa. Paramangboru ate. Pariban boru Tobi. Ai dia angka paribanta i. Marsuara jo hamu pariban nami. Ipe na sian rokon na tolu lakon hatahon. Napuran ni dairi na sirangkok, sirarokok di bibir medeina. Napuran ni Angkola rata-rata di tolonan tabona. Tabo do hami Panjaitan nang ison, usul Panjaitan marpariban. Baca suara pariban jadi. Aja pariban tadi. Pariban mana urutung. Masa, masa. Jadi songon i ma amang boru, tor saboru bona angka hulahula nami, hami na marroha tu, roha sahuta nami, sahat tu boru nami, dohot angka pariban nami. Sinamot na burju nami. Jadi na hudokkon nangkin amang boru, na pola nami hulahula, di na mangkatai tonga tawar hurangkan. Tarsongon on amang boru, hudokkon pe hamu Tarigan. Saboru porang anjir na marroha tu ate. Ai tu mama tu susi, asa tu mama tu mama tu mama tu mama. Ia tu hata on, kau mana pina mama tu mama tu. Asa tu susi mama tu mama tu. Asa tu kita mana di tu. Tarsongon i ma jo pangidoan nami amang boru Tarigan. Mauliate ma di pandohan ni hamu hulahula nami saluhutna. Barita ni lampedan ma angka bulung bira, barita ni haburjuonmuna marboru i, tarbarita do roha ni. Tangkas do memang do marga Tarigan sijual mas do. Alai ndang adong be na mas i, nga tading be di buandaonmuna. Angka raja nami, nangkaning borhat hami sian tonga ni bagas ni raja i. Bapa nami, tangkas do hami dipaborhat di bagasan tangiang. Anggiat sahat di tangiangta i, sahat di tangiang nami. Sahat tu joloan pasupasu ni Debata rumah tangga ni anakkonta i, rongkap na gabe sahat na tu na saur matua. Angka tulang na basa boru do. Tung na pinaborhat ni tangiang i lingkungan nami. Hatahonon nami tu raja i. Anggiat ikan sepat, ikan gabus lebih cepat, lebih bagus. Berteman dengan ikan lele, jangan bertele-tele. Angka raja nami, baiklah. Molo tung na pinaborat ni tangiang i huhatahon hami, anggiat dipasupasu Debata ulaonta on, saut sangkap ni anakkonta i dipatulus Debata. I ma hata nami, elek-elek nami, sahat ni asa sian hami, mardongan mauliate ma hami pasahathon ni angka tulang. Horas ma jala gabe. Olo tulang. Mauliate ma amangboru, hamu na sidok mula adong marsabian tu son ate. Ai horas nai do na diboto boru nami on na mangurus tu rohana. Tu anak muna na nengkela nami. Au 3 minggu. Jadi nga buku sada hali hami martamiang. Molo na pinaborat ni tamiang i, tamiang nami ai bulu tarbagi ate. Molo na pinaborat hamu ate, amangboru. Jadi tu hata hamu, tu hata hamu. Asa tontu sida ma. Ndang hamu jo pirgi-pirgi. Ndang hamu jo pirgi. Nunga adong be tulang. Au para di hami be. Mauliate ma di Amanta Raja Inanta Soripada. Nang di hamu saluhutna hulahula nami na marhahamaranggi, nang di dongan sahuta ni hulahula nami. Lumobi ma di hamu horong ni hulahula ni hulahula nami saluhutna. Nang di angka pariban ni hulahula nami, boru ni nasida pariban nami di apala di tingki on. Tung marlambok pusu do hamu maradophon hami raja ni pargellengon marga Tarigan. Angka raja nami, tung i dia pe elek nami, tung i do dilehon raja i. Angka tulang na basa, hata ni tangiang, parsinamot hibul, rambu pinungu, na pinaborat ni tangiang, 17 juta ma na boi sielekkonon nami di bagasan sadari on. 16 juta ma bohi ni sinamot di mata ni ulaon i ma manggohi angka tulang na basa. Tung palas hamu ma sahat ni hata sian hami, horas ma jala gabe. Jadi songon i ma hita na marroha tu Tuhan. Anggo sungkunonku, didok amangborunta nangkin sinamot di borunta na pinaborat ni tangiang i. 17 juta. Wah, di sana marroha tu Tuhan. Ada maju suara dulu. Jadi songon i ma tu raja na marsaor, raja na marsaor. Jadi, kalau memang, itu, Songon i ma. Jadi bege hamu amangboru Tarigan, Mauliate ma angka raja nami. Tangkas do i dipandohan ni raja ni dongan sahuta, adat do i jala uhum. Angka paradaton ni na masa sada-sada huta. Alai, maditdit jarum tu na pompon, ndang didamatan di daroha. Ingkon tangkas do husip-husip i hian, husipkononmu, ala na so dohot do na jumpa husip i. Molo tung i pe gokna, i na ulina di 17 juta i. Ala so raja i ma, nunga tangkas ma angka na uli na denggan i marhite patangiangta. Horas ma jala gabe. Memang toho do i tu hamu, hamu. Jadi, nang pe hudokkon 1.310.000. Jadi, 700.000. I ma sian hami dongan sahuta. Tarsongon on raja ni dongan sahuta. Somba ma somba nami. Di tingki na marhusip i nasida, ndang naung dihatai nasida. Tangkas do i, molo Tarigan on memang burju do. Alai tangkas do hamu manang dia do. Di naung pinudunna i ma gokna sude di 17 juta i. Pantusi do na i rohamuna i. I ma sahat ni hata elek-elek nami. Au simpul nangkin. Ena sada. Nama kita. Begitu. Jadi, ya, itu maksudnya. di hita. Ndang na pola mangungkap main di puso, di tonga-tonga. Asa na dohot hami marhusip. Alai na mangelek hami, ndang na di dongan sahuta i. Tambana tu dongan, tu hasuhuton do i manambai sinamot i. I do. Jadi, sian hami dongan sahuta, molo dipasahat hamu pe annon, songon jambar ni raja do goarna. Alai anggo i annon, manambai sinamot tu hasuhuton do annon i. Ndang laho di hami, ndang laho di hami. Jadi, tinggal ma 500.000 ma. Satai ma, tu hasuhuton. Jadi mauliate ma di hamu dongan sahuta ni hulahula nami. Raja nami, nunga husuru sogot marhusip. Anggo adong barani. Holan penyambung lidah do. Ai anggo antusi hita tu nasida. Alai somba nasida, elek hata ni nasida. Asa tubu ngolu-ngolu, ditambai 300. Iya. Songon i ma di hamuna hulahula nami raja Gustur, raja Gustur. Nga dibege hamu sinamot di bere ni 17, asa marsuara hamu hulahula nami. Pas songon na nidok ni angka amangborunta, di pudi sipareahan do. Pajonok do. Jadi boha, dipasahat amangborunta tu hita sinamot ni baberenta i. Didok amangborunta nangkin, 17 juta ma inna. Dohot jambar raja. Wah. Jadi, sahata ma hita di hamu mangkatahon. Gabe ma jala horas. Dos tahi nami do angka na niba. Macam ni dan makin dan apa pun nasida. Songon on ito. Bege jo ito. Ndang huboto sipareonku na hurang tangkas. Molo bisik na i tu ahu, gonok do 20. Na bentuk nari na bisa pintu. Alai dia pe ito. Molo sipareonku pe na hurang tangkas. Molo sian hami hulahulamu. Gabe jala horas tu lobi na uli na denggan ma hami. Sian hami raja nami na pasahat hamu tu tulang nami Sitompul. Gabe. Tulang. Tulang. Mauliate ma tutu di pangkataion apala di tingki on, angka tu bege hami, tulang Sitompul, 40.000 juta ma sinamot. Sahuta. Jadi songon sian ahu nangkin di parjolo, molo nunga roham ma, ahu na roham. Mauliate ma. Sada ma i. Iya. Pasahat hamu jo tu tulang rorobot i Sibarani. Mauliate amangboru, tong ma songon hata sinangkaning na hudok hami sian tulangmuna Sibarani. Mauliate. Boha di amang haboru nami, maju ma. Atau na lusi. Pasahat ma jo tu pariban nami na marhaboru tu. Mauliate ma. Oh, mauliate ma di hamu, gabe jala horas ma. Iya. Iya, gitu. Kan lama-lama. Jadi mauliate ma kan tu sude jo i amangboru ni saga de. Yang satu lupa. Anu tau re sori sa raja dua tau tanah na kini. Aja raja dua tau tanah. Nang angka hulahula nami be, nang angka boru nami. pariban nami. Tarlumobi hami na martubu. Alai husungkun do saotik tu mora ni hasuhuton ate. Husungkun saotik. Saotik. Nga na di hami na Curiga ni hudul ben ma manguli ma tahu na kapajaran di pajaran. Terpaksa ma sian amang boru. Eda awak kabar boru mulai. Jadi, on kata na amang boru, tio suka gugun suara itu. 16 juta 300. 300 ate. Pengawal naik, satu meninggal. Jadi, mauliate ma nga dison hujalo hami, inang, boru. Batu jolo di sinamot ni borunta i. Sinamot ni borunta i 17 juta. Batu jolo na dison 16 juta de. Tambah 300, upa raja na ro, sian raja dua saudara. Ianggo sajuta nai pangkohi na mannon di buku di alaman ni. Amang Luka. Jadi songon i nangka. Berbuat tak tahu urus mulia dia cuma seperti ini. Ulus batang i dulu tuh. Semago buru anak kalau hula-hula teka raja itu. Jadi dison dipasahat amang boru Tarigan 16 juta 300. Godang ni sinamot ni borunta i 17 juta. Sajuta nai annon di buku ni alaman ni nasida ma. Ate, manang di mata ni ulaon i. Jadi dison i nangka molo lobi on, molo lobi. Tapaulak tu amang boru Tarigan. Alai molo hurang on, udah hurang, cita ma. I do ate. Oke, tu dainang ma on, asa on tambah talau tu ulaon na bakalan ro ate. Emang kau ya, molo lobi, tapaulak. Molo hurang, udah hurang, tapaulak. Jadi mauliate ma amang boru. Mauliate ma hulahula dohonon nami tu Amanta Debata, parasoro i tongtong di dalam di dalam di dalam di dalam di dalam. Sian na sigut sahat apalagi ya. Tinggal tu amang boru na boru tu pangkataionta amang boru Tarigan. Pina roha tu bagas pasahathon. Sinamot ni boru nami ate, 17 juta 300. Batu jolo na dipasahat ma 16 juta 300 ate. Sajuta nai annon di mata ni ulaon i ma i ate. Asa dohonon nami ma tu namboru nami. Jadi ada boru i. Namboru. Namboru, namboru, dohot di amang boru ate. Di pe na nidok na guru, si doni na guru, si pe na situka na kota. Boruku, boru nami na anak parulan, anak mina na kelangan. Tapi angka tu Amanta Debata sai horas-horas tadi. Asa tu malu kembali ke boru, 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 boru. Anak sorong batu mana boru, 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 boru. Baik, ini boru, boru. Sahabat itu nama di dong, nama rumah di. Boru, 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 boru. Asa balik tapaga beda tu buka kita dua hari kamu kamu kan lagi. Buka tak siap kamu lihat tadi. Asa i do sitamba tua beda parlinggoman di dengke na komo. Amanta Debata Jahowa tu silas tua di hamu di hita on saluhutna horas ma hita di bahu. Asa di solu di saat di gara. Nunga dipasahat hamu batu jolo sinamot ni boru nami 16 juta 300. Sahat ma hamu saluhutna tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan, sidohonon hami jo amang boru ate. Tor tauduti ma amang boru. Ala hombar tu somba jo tauduti ate, na dapot do parjambaron i ate. Tarsongon on amang boru, songon tano i tano di liong abasa on, songon au pribadi na maraya na mandok paket. Alana sai husungkun angka na tua-tua di paradaton, ndang adong hata paket. Adong buat do ate tulang ate. Adong buat do. Hata paket on gabe horas. Dipaket tu nang nunita, sudah on mana di. Iya, adong buat ate. Molo panandaion tu hami pasahatonmuna nondong sudah panopat. 25 gora ma hami, 25 gora. Iya, 25 gora. Nai sidung sudah panopat. Iya. Jadi hadomuan ni sude, hadomuan ni sude tu na hamu nono ratus. Ulos-ulos na tinolu sadari na nono nami tu hamu 200. Sian i de kan? Ulos-ulos na tinolu sadari na nono nami tu hamu. Asing i, lapatanna na cuma jalo ulos ma. Kita sudah ulos sampai ke jauh dua ratus, lima ulos na tinolu sadari. Uruti. Tulang ma. Jadi tarsongon i ma jo tu Panjaitan. Tauduti ma jo ate, tapasahat tu hulahula i. Sirambe manis. Pertama tu ma panonang umpul dua sada, ulang hulahula ate. Iya, dua satu. Dua sada. Jadi molo tu tulang nami hulahula nami raja Gultom. Nasida ma na mamora tu nasida. Dua sada ulang ate. Hupasahat hami tu hamuna raja bolon sipangolu suara. Mungkin parsangkonon ma i, parsangkonon. 20 ari mangkora saya mangkuru hamu laki. Asa tonga ni ma tu hami. Langsung ni parsangkonon na i satonga ni na tu hulahula muna i ma tu hami tulang muna. Jadi songon i ma angka raja nami. Na pangidoan hami. Asa tung di tiur ni ari angka ulosanmu hami. Lumobi hamu pe bere ni boru nami, hela nami, asa tangkas. Molo tung sahali pasahathon pe hami 10 pangkola i. Pasahat hami parsangkonon i tong sahali pasahathon. Las ma roha ni raja i. Holan tolu hali pe hami mangkora. Oh, iya. Jadi tong pasahat hamu ma. Oh, boi. Maksudhu so taripake tong. Ala asa dari tong sitompuk bulung-bulung. Hamu. Bere. Pos ma roha ni raja i. Kami ma jala horas. Oke, wa turun kami. Jadi nunga singkop ma nangkin dihatahon hulahula nami ate. Singkop ma nangkin dihatahon hulahula i. Ianggo taringot tu tulang nami, bona tulang, tulang rorobot, hami na mangadopi sian sidung, sian anak ingan i. Aduh, sude i ate. Tulang nami, hulahula nami ma na mangadopi saluhutna. Antong amangboru, tu dia ma hita mangalangka, hurang alangka ma jo jala roha nami taringot tu ulu. Pandambaron ma jo. Holan jo tontu si raja. Tontu songon on amangboru. Ai, tontu. Ai, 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 tontu ra, ro, ro, pangidoanmuna be. Na hudok hami, adat na taula, hupasahat hami bohi ni sinamot, jaloon nami do da, sapar bohi ni angka las ni roha i sian hamu. Marhite tangiangmu, marhite ulos na marrambu. Pasahat hamu ma 11. Ia tulang. Torboti do amangboru. Abu ai ma anggo angka Tarigan on na manuk do. Ia anggo roha nami na dope jadi pasahaton nami. Aut di bona ni pasogit do di Balige ala angka partoru tu angka nantulang on. Tapole do nami. Ala di Medan on. Asa tanda be nanggo pangkuluan ni bona. Boha inang. Jadi hamu jana botutu, manang kita barang. Terus sama juga mata dia tu mata di dulu nanti. Angka na di dulu na tulang on, terus itu tu toki. Tiga itu kamu lo. Udah pola pabubu nangin apa? Nang pe di hata Batak, sampulu na gabe sada, songon na hurang pas angka raja bolon ate. Tung na sia i ma ate. Sia ma pasahat hami. Sia ma ulos na i la do pancabang, kong sudah panoka. Sudah na sudah. Iya. Taringot tu parjambaron. Songon sinangkin i ma amangboru. Pangidoan nami. Pangidoan nami parjambaron ni adong tu mangihuthon. Asa pintor bagi dua hamu. Na tu hamu asli, na tu hami asli. Alai anggo na margigi, unang jo tung pisahon hami. Ega beda pangidoan pasahaton hami hurang pas ate. Iya. Jala pangidoan nami. Di ulaon i adong di ulaon sadari. Nah, anggo di ulaon sadari on amangboru, sumatang do. Oi, aduh. Oi. Oi. Iya, ada orang punya lain. Tadi lu benar itu. Jadi taringot tu dia itu artinya apa? Serabe manis. Akhirnya serabe manis dua sada, mau nggak tahu dia tinggal dua sada kan? Dua sada. Jadi molo ingot-ingot ano di dongan sahuta on na mangkatahon i. Yang bolo-bolo kan, no? Dongan sahuta on na ma i ate. Ai tong mana tamai dua sada, nang opat dua ma ingot-ingot. Dua sada ma. Dua sada ma, dua sada ma. Dua sada ate. Wah, dia udah raja dongan sahuta on. Ingot-ingot i nama ate. Aha muse na pinatae. Tu piga panubulan i, asa tu marjatu, asa tu pangkataion tu mata i do. adong na sian Balige tu Tarubung manang sahuta i dongan sahutanta, ndang pola sitaringotan. Alai tarsongon on amang boru, hita di tano doli do ate. Gabe tinggal panungkunan i ndang pola dohot nami rana. Nang boha parkar dia di bengkang boha. Ai mulak tu tuangon do sahat. Iyo kan? Dua sada. Awal dua sada. Ndang pola kan sidohonon. Ndang pola sidohonon. Pos parani. Iyo, aku iyo terubahnya deh. Jadi siapa yang harus? Aku jauh. Tu Tinti Marangkup, on ma tu Tinti Marangkup. Molo sian hami pangidoan nami, nangkiningan manggohi ma sian hami. Hamu ma mangatur tu diri sandiri pasahatonmuna, bubulang di hela nami annon. Manggohi ma sian hami ate, tu Tinti Marangkup ate, manggohi ma sian hami. Ulos na tinuhut sadari. Ai, ai, lu manjalo be, dolo kota timur, langsung apa saat. Hami pe na manjalo tu. Bulu tolu manjalo hami, manjalo hami si. Hami si. Ina ma, sukotna. Ai dong, belum kasih. Oh. Olo, belum kasih tu datang di Toraja ari ma nona mangkuru. Dirasai hita na marulaon sadari, pas itu na tong ila udah kan. Aduh, tu ibarat pada di mana kita sahabat itu kan. Pola sahabat di mana? Kelenteng nama so. Raung masih yang kita nanti. Mas malu apa? Artinya, nah, ya. Kita sama tahu. Kita butuh jelas-jelas semua. Ada ya? Wah. Bulu sian raja i nga singkop i. Alai ndang tarmodom di ulaon i. Mauliate ma. Pamasu-masu ni di sangkap nami tanggal 1. Singkop. Singkop i ma do jam 8 i. Kenapa ma? Alana bulu ulaon sebenarna bulu di Taro, ndang boi suda sadari. Jolo tarpasu-pasu do nasida, tenang ma mangulaon-ulaon. Eda ganjang ulaon na ro. Alai nga disangkapi rohanta. Iya. Ulaon sadari tamba tupa saluhutna. Pamasu-masu ni tepat ma jam 8 tepat. Unang be ompel ma nian. Marsirapan, oke. Marsirapan ma hita di jambur di belakang gereja i. Gereja Salam Tani, GBKP Salam Tani, Bunta. Las disi do ingananta jambur Salam Tani. Tanggal 1 bulan 7, na naeng sipatupaonta. Las disi ma tapatupa adat Karo dohot adat Batak, iya, adat Simalungun. Na tolu versi di sini. Hula-hula nami Simalungun. Halak adat Karo, hita Batak. Jadi, maksudna si asa tung tapake singkat dan padat ulaon i. Mulai jam 1, udah, bukan. Ah, ima, songon i ma boa nami, molo tung na hurang lobi, masiajaran hita, ba mambaen uli, lehet ulaon i, asa taruli angka las ni roha hita saluhutna. Ima sahat ni hata sian hami, horas, mauliate ma. Na taboan tu amangboru Tarigan molo songon on. Iba na hudokkon na mangkatai hita, tentu saja. Budaya Karo itu bagus, bagus saja. Kita budaya itu baik. Kalau bisa dipersatukan ini paling indah. Nanti pemberkatan jam 8. Ya kan? Habis pemberkatan dari gereja GBKP, kita laksanakan budaya Karo. Cuma makan kita nanti jam 1. Habis selesai makan jam 1, kita tunggu lah. Bagaimana? Ya kan? Saya ulangi sekali lagi. Pemberkatan nanti jam 8. Habis pemberkatan dari gereja GBKP, kita laksanakan budaya Karo. Budaya Karo itu kan bagus. Laksanakan. Cuma jam 1. Iya. Cuma jam 1 nanti kita makan. Habis kita makan, ada program yang kedua. Cuma jalo, kamu duduk, kamu songan-songan dengan di Toba deh. Jadi, oke. Saya kami ketua adat Toba, adat Toba ya. Oke. Sampai selesai. Bagaimana kira-kira? Cocok? Ini cocok jauh lagi. Asal jelas saya tadi kan tadi. Iya, tuh. Oke. Anak muda. Iya. Cocok. Molo di halak Toba didok ma patortorhon parumaen. Kalau di Kota Madya Medan segala marga, segala marga tidak diharsomalhon dia. Anu pas raja putih paturangon, bahkan di Tanjung Merauke dan di Makassar. Alai anggo na marende do, apalagi boru nami artis putih, artis tulang, hela nami Tarigan ate. Iya. Tolu dia do piring-piring kami tu baru. Jadi anu otik, otik. Tarsongon on. Au otik so pasahat tu. Oh, iya. Didok mulai waktu aku tersadar katanya. Wah, apa dia, pemberkatan ini, pemberkatan itu nanti pakai baju nasional. Oke. Habis pemberkatan baju nasional diganti pakaiannya kepada budaya Karo apa gitu. Bisa, silakan aja. Nggak makan waktu itu. Oh, iya. Jadi tarsongon on, raja nami. Molo dipangido nasida landek pengantin, na tantu sulang. Molo tung adong pe na talehon i annon, na tu nasida do i, hatahonon ni suhut do annon. Ala on do mangkirai, angka amangboru on. Na songon nangkin, laho pandean ni pengantin torina. Asa tantu sampe ita isi amangboru. Terbalga-balga le raja i. Iya. I do maksudna isi. Lo, maksud kata. Ina marate. Jadi molo tung adong na hurang sikop tadungohi hamu na raja na marsahuta nami. Tutupi hamu hami raja na marsahuta. Boha, adong dope na hurang sikop sipangkataion on, marsuara hamu. Jadi, angka, angka, sama-sama, sama-sama kasih, angka, no. Pada angka, saya, angka, sama-sama, kita, sudah, sudah mana, kita mau sudah. Nah, jadi, kalau sudah, ini kita sudah, ini kita sudah. Mauliate ma. Jadi, andorang so huhatahon hami parsuhion na jom di na masuk tu gereja i do. Jamuari. Boi do hita, olo sai tembok pun kau pakai boi. Aku halak on tos tak di. Kenapa? Molo nga boi. Mauliate. Na padua, masuk tu gereja do hita. Adong dope parpunguan. Jolo sarapan do raja nami. Molo sarapan do jamuari tidak mungkin masuk tarpasu-pasu, molo marsarapan do. Ai ndang jolo tarpasu-pasu marsarapan. Ima, marsarapan do ima tingkina. Jamuari ma pamasu-masu. Sebelum pamasu-masu sarapan ma hita di jambur i. Jambur i do, ndang dapot i. Molo berangkat hasuhuton sian on manang na stonga, ba na stonga on na. Manang jam 7 ningku ma. Ndang dapot. Ingkon berangkat ma sian on stonga on. Molo ma sitapat tu jam on nai. Ima, na patoluhon, nangkin di paboa upacara songon nangkin. Ai hita on nangkin paturehon i. Paboa, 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 sala dua itu. Na mangihut ma. Parjambaran tabuari, alai na biro nasida, aha. I do tong. Baru tajalo ma annon dongan ni parjambaran i, aha do, tahu ma do, aha do. Anggo pala dua ember bolon, dua ember sirika, tor dua ember bolon ma do. Songon i ma, jolo sian dongan sahuta. Syukur ya. Parsuhian i, sakali boras. 150.000. 150.000, sakali boras. Jadi molo parjambaran i do nangkiningan raja dongan sahuta. Asa molo singkop do nangkiningan nasida i, pola no. Sulang manang tahuman i. Oh, tahuman. Iya. Pangidoan nami panjaitan, da korban tahuman pernah bertuan dia di. Asa juga di. Iya do. Pas orang. Ai aha pe mangatur sude no. Eh? Aha pe mangatur sude. Tiga pe paduahon. Oh. Baik hamu annon ate-ate nai. Sian hamu hami annon mangkorai. Ndang pola marpinggan bola. Ai molo marpinggan bola, molo pinggan bola. Molo marpinggan bola di Toba, ingkon marset do disi tu partoba. Maksud do sada na margaum, sada na gelleng. Alai di tano di lino, maka satu na kita. Ate-ate ma anggo tapi hamu anggo apara 30 modom. 30 modom. Dohot. Cicangkanya dua, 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 kan? Hami pe mangatur, alai si Jokowi piringan. Atau warihanan di sini. Ai anggo na tu hamu, hamu ma mangatur. Tadi waktu macam baru sore dulu ada raja dongan sahuta nangkiningan na tu hami. Sialupa suhut. So ina biar kamu dua. Somba i nangkin balga hamu sahuta. Somba i tolu musu. Tamba i na biar na. Tamba i kamu puhune nang bawa ro. Na marngingi parsiamun. Tadi nama tu kaula anak ini kata dia. Bagian dalam ma. Lok ma parsinabu, parsinabu lima, ai pacamparan lima. Iya. Iya. Mana tamba pe do suratna? Ate. Tamba suratna sa taon tu dia. Oh, na wa. Iya. Ema, ama satu sampai itu. Iya. Satu situ di tuan sidi dia nong muli tapare ya. Oh. Hami pe unang maila. Hamu pe tangkas do boi bagi. Pos ma rohamu. Oke, oke. Parsulia tu Panjaitan. Hatahon ma na katua. Tu Panjaitan. Wah, dia muna hula-hula na raja itu. Adong ma parsulia na utulan. Sarupa do tamu do tamu. Sakali mora sale di efek kota. Sakali. Oh, 150 juga. Tujuh 150. Kalau ada nanti, kalau ada tambahannya, kalau kita bikin apanya, reservenya ya. Ini masih godang-godang, ada bukan pada si godang-godang, boleh si godang-godang on, mau 50.000. Paling pun kalau tambah itu dua. Kalau tambah. 50.000. Ate, raja nomor satu, ate, asa jelas. Unang gabe adong kalimat di pudian on. Gabe rarat ini akan tabu ate. Kalau pun ada tambahnya nanti kumpulan-kumpulan. Arisan, arisan. Itu makanya saya bilang tadi. Nah, kau mah tambah tiga, tambah tiga. Tolu, guys, tolu. 50 atau empat satu. Udah, itu aja. Ina marate. Ina marate. Iya, kirain apa? Jadi, tarsongon tu jam sarapan on ma raja nami. Asa tangkas. Molo beli do pe nanga tongketan. Beli do jam 8, cepat-cepat ma jam 8. Apalagi GBKB, salam tani. Tarboan ma tabaen aturna. Asa boi sarapan raja i. Manang langsung tu gareja do raja i ro. Anggo aman do, dong, jadi korak sarapan do. Iya. Sebelum jam 8 tu. Iya. Maksudnya gini lah, tadi ya. Andai kata pun nanti tidak bisa semuanya hadir hari Panjaitan, kalaupun cukup aja cukup. Memang tidak terberapa orang, tidak jadi masalah. Mengertilah kita jam 8. Tentu berbeda mana sudah bangun jam mana. Ya kan? Mungkin ya, di acara umumnya nanti mereka datang semua. Oke? Nah, maju, Pak, maju. Maksudnya nanti orang tua, dia nanti jam 4 harus sampai sana, ke salon. Khusus nanti orang tua, pengantin, sama, ya, ada tadi kan itu pengantin. Kalau udah siap orang tua sama pengantin, baru nanti kita laksanakan nanti sungkem. Siap sungkem nanti, baru berapa orang nanti yang udah sampai sana, itu udah sarapan dulu yang. Iya, iya. Kalau ada pun nanti yang belakangan, itu nanti udah lain tempatnya. Nah, itu maksud kami. Jadi biar tahu nanti, kalau kita nggak masuk jam 8, terlambat nanti kita ke Jambu. Itu nanti jangan banyak kali foto-foto. Itu permintaan kami. Nah, itu. Terima kasih. Molo sai masalah pada kena masalah. Ba, anu be, sona au marperlu tu bege, anu marparsarapan. Itu harus diputuskan. Sarapan molo sahali habis. Songon on ma i. Ai molo i halak on ia do roha. Bege saja. Ba. Sekali aja sarapan. Gertak sarapan dari rumah. Nanti makan siang di Baguskan, udah. Iya, mantap. Nah, songon i ma raja nami. Molo tung piga pe hamu suhut i rade ma hami pasahathon sarapan i. Iya. Iya. Pos ma hami rade. Balik kami yang nonton kedua, kedua. Oke. Iya, presiden udah bantu kita tadi. Presiden di presiden. Jadi kasih kopi. Ada yang kesoni, mata kaca misalnya jaga, wajah belum tahu kamu tidak kurang. Kasih kopi. Wajah mana udah udah nami. Ada udah udah kasih kopi kaca nami. Iya, boleh ujang kan nanti. Iya, mau tanya waktu udah nggak diundang, aduh lah, orang jaga kalau tahu nami. Boi ma rana uli. Jolo di dada. Suhu ma jadi. Iya, jolo di dada. Ada tu kita dulu dulu kan. Sikit halak. Jolo di dada suhu ma jadi. Taringot undanganta de. Jolo di dada hamu tu taringot undanganta. Sorba buah hamu ma tu dada. Ate. Unang tadok ko 1000 halak, tapi 20 halak. Di sini ahu na nang 1000 ate. Unang tadok ko 20 halak, tapi 500 halak ate. Iya, sarupa dong, itu ada kan, ada. Datang ma sude godang ibu kota, akan rumah tahu lagi, gitu. Lain nang dapur datang, dapur rumah dua sida. Jadi, dia udah begitu, Jadi songon i ma na manggu. Taringot tu undangan i Panjaitan. Di data na dulu. Nanti diberikan kabar dari sana. Oke. Iya. Harus hari Rabu ngaku foto di sini. Malam Rabu. Oh. Iya. Karena boleh ulang di sana, pernah kerja ada orang dorong asal sendiri. Iya. Terima kasih kok berarti. Molo tu adong, molo tu adong. Au, empat tahun tu adong. Nggak tahu dulu semua. Kalau kurang lebih, kurang lebih. Tambah-tambah sedikit, udah jadi masalah. Oke. Tapi saya rasa menurut perhitungan saya tidak ada lagi. Oh, iya. Itu aja. Kalaupun kalau, andai kata, biar bagaimanapun kalau di pesta ini, tapi saya simpul semuanya, pasti ada kekurangan, ada kelebihannya. Jadi? Artinya tadi sama-sama menutupi kita, ya. Jadi, oke. Ingat-ingat nama raja kami. Mari mengalahkan kita, sudah nama. Ingat-ingat nama raja. Bersama di Orasi. Ah, bersama di Orasi. Orasi. Sampai tahu Orasi. Udah pula, udah bersama. Pikiran mah. Beras, beras. Patatamu do sida, patatamu do sida. Jadi on amangboru. Dua. Dia 100 na. 100 i. Jauh jo. 100 pe kamu. 100 i. Nah. Songon i ma di hamuna raja dongan sahuta nami. Tangkas do na dibege hamu raja dongan sahuta nami, dua ratus rupiah na katai do hamu dari tadi. Alana singkop ma katai pe raja dongan sahuta, nunga songon hata ingot-ingot sian hami hasuhuton. Pasahat hamu ma raja dongan sahuta. Jadi, pertanyaan kami adalah, kami, jadi, yang orang so, tahu, Martanya-tanya ma hita, tidak sama tu. Sebentar. Jadi, asa tabege amang inang, songon kesepakatan di marhata sinamot apala sadari on. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita, denggan do mardalan ulaon marhata sinamot apala sadari on. Anggiat ma nian Debata di ulaon annon berjalan dengan lancar ma sude angka ulaon i. Jadi dijahahon hami ma jo songon na tasepakati di apala sadari on tu mata ni ulaon annon. Marhata sinamot pihak paranak marga Tarigan, pihak parboru marga Panjaitan di Perumahan Tambora Indah. Ia sinamot goarna rambu pinulu. Ulaon i ulaon sadari. Balga ni sinamot godangna 17 juta. Jambar elek raja godangna 300.000. Pungu ma sude 17.300.000 rupiah. Partujolo ni sinamot dipasahat sadari on godangna 16.300.000 rupiah. Dipasahat ma annon i di mata ni ulaon godangna 1 juta rupiah nai. Berikutna mata ni ulaon i ma di tanggal 1 Mei, hari Senin, tahun 2023. Masuk ma kebaktian pamasumasuon i ma pukul 8 pagi di gereja GBKP Salamtani. Sidung i ulaon paradaton di Jambur Salamtani, jonok ni gereja GBKP i do. Di pudi ni gereja i do. Jut sipatupaon i ma na marmiakmiak. Jambar mangihut niadopon. Acara mangan. Tepat ma molo mangan, unang bergerak be sian jam 1 siang i. Tepat ma jam 1 siang hita marsipanganon. Pinggan panganan, tahuan ma dua ember dohot ateate na nisiatan. Panandaion tu suhi ampang na opat, opat hali manjou. Baru berikutna 16 hali ma manjou, gabe 20 hali manjou. Baru hadomuanna, molo di na umum ibarat paket 600.000. Baru tu tulang, sijalo upa tulang, satonga ni 20 hali manjou i, berarti 10 hali manjou dohot hadomuanna 300.000. Parsuhian, i ma tu STM sahata 150.000, tu punguan Panjaitan 150.000, tu punguan Gultom 150.000, sigodang-godang tu tolu punguan, i ma godangna 50.000 sada punguan, berarti 150.000 ma annon i tambana. Tintin marangkup, pihak parboru manggohi ma tu paranak. Sirambe manis dua sada, ulos do nuaeng sadari 200, ingot-ingot dohot olop-olop sudena dua sada. Songon i ma, molo tung pe adong na hurang lobi, asa dibaen ma pendapat. Ulos sia lembar. I ma na boi dipasahat hami tu amang dainang. Ulos do nuaeng sadari 200.000. Memang ini. Mauliate ma sian hami dongan sahuta STM sahata. Ulos sadari, nunga nangkin. Nunga. Jadi, terbuka amang dainang, tarlumobi di hamu hasuhuton paranak dohot parboru. Adong dope hurangna, adong dope na lobi, asa binoto mangkatahon songon hasuhuton. Cukup be. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi di hamuna hasuhuton nami, hasuhuton parboru dohot paranak. Jala nunga denggan tutu angka dos ni rohamuna nang hita saluhutna. Apalagi tingki on. Jala anggiat ma tutu dipanjur Tuhanta i tu joloan ni ari on, i ma pesta na naeng patupaonmu manang patupaonta, i ma songon na nijahaon ni sekretaris di tanggal 1 on. Sai anggiat ma tutu Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Songon didok ni umpama na dua ma dohonon nami. Pinantikhon hujur ma di dolok ni Kapian. Manang sudia pe hamu mangalangka, parasuhuton parboru dohot paranak, sai dos i ma dapotan parsaulian. Ema sitambar tua ma parlinggoman ni dengke na mangkok. Debata do sinatua, horas ma hita on saluhutna. Sahat solu, sahat tu bontean na i. Nunga sae ulaon, i ma songon na marhata. Selamat na panitikkon. Sahat ma hita on, sahat tu panggabean, jala horas-horas. Dison, dohonon nami ma, asa rap mandok ma hita tolu hali, imot-imot. Imot-imot, imot-imot, imot-imot. Horas ma di hita saluhutna.